Nii, tere tulemast kõigile. Ma loodan, et te kuulete mind hästi. Andke keegi märku, kas mind on kuulda. Jah, teid on kuulda. Suurepärane. Nii, ühesõnaga, te olete jõudnud nüüd Miina Härma Gümnaasiumi avatud uste päevale. Ma loodan, et seda te teadsite juba enne. Meie tänane siis orienteeruv kavaneb välja nii, et kõigepealt tutvustab õppejuht Terje Hallik teile natuke õppesüsteeme, tutvustab samuti klassijuhatajaid, siis on suundade tutvustused ning kõige lõpus räägivad siis õpilased huvitegevusest ja erinevatest sündmustest, mis meie koolis toimuvad. Kokku see võiks kõik kesta umbes tund aega. Ja sellele järgneb siis kõige põnevam osa teie küsimused, mida te saate kogu aeg jooksvalt chatti kirjutada. Ja siis kõige lõpus me üritame neile kõigile vastused leida. Nii, sõna siis saabki kohe jah õppejuht. Tere kõigile ka minu poolt. Kõik 9. klassi õpilased ja teised külalised. Mina olen Miina Härma Gümnaasiumi õppejuht Terje Hallik ja küllap te olete täna tulnud siia küsimusega, et kas Härma võiks olla teie kool. Ja ma püüan aidata sellele küsimusele vastata. Härma on sinu kool, kui sul on unistused, aga sa ei tea veel päris täpselt, kuidas nende täitumiseni jõuda. Aga sellega on meie juures lihte. Et meie koolis toimub suunavalik alles 10. klassi kevadel ja sa saad rahulikult järele mõelda, milline valdkond sind rohkem huvitab ja valitud õppesuund ei sõltu üldse klassi komplektist. Kõik saavad õppida seda suunda, mida nad tahavad. Suunad avame igal juhul ja pole oluline, kas sinusuguseid on veel 15 tükki või ei ole. Ja unistuste poole püüdlemisel on hästi tähtis teha väikeseid igapäevaseid samme. Ja selleks alustame sügisel täiesti uue ettevõtmisega. Kõik 10. klassi õpilased saavad osaleda kursusel, mis õpetabki eesmärke seadma, kordab üle õppioskused, õpetab kõike kogetud analüüsima ja aitab sihtida õigeid karjäärivalikuid. Kursuse juurde käib ka e-portfoolio pidamine, mille koostamine aitabki sul ennast analüüsida, vastada enda tugevusi ja valmistuda nii eksamiteks kui eluks. Kui sa usud, et on kasulik tunda mõnda valdkonda põhjalikult, sellepärast olemegi koondanud ained suundatesse, et anda sulle rohkem kindlust tulevases tööelus ja konkurentsieelised nende ees, kes teavad, kõigest kõike, aga tegelikult mitte midagi. Miina Härma Gümnaasiumis õppivatest noortest, ja neid on siin peaaegu 900, on 10% rahvusvahelist päritolu. Siin õpib õpilasi umbes 30 erinevast riigist, olgu siis Austraaliast, Kaanast, Taist või Itaaliast. Ja tänases globaalses maailmas on eelised nendel inimestel, kes lisaks oma emakeelele ja oma kultuurile mõistavad ka teissugust, teisi keeli, teisi kultuure, teisi religioone. Ja sellepärast õpetame ka selliseid aineid nagu maailma usundid või kultuuriantropoloogia. Viimane kursus on muide Eesti koolimaastikul üsna erakordne. Miina Härma Gümnaasium tähistab vanima eestikeelse gümnaasiumina sellel aastal oma 115. sünnipäeva. Ka kõige tagasihoidlikumate arvutuste kohaselt on tänane Härma vilistlaskond mitme tuhandeline. Ja härmakatel on kombeks koonduda. Olgu siis need advokaadibürood, loomingulised kollektiivid või startup ettevõtted. Kui härmakas on kuskil juba ees, tuleb varsti sinna juurde teine ja kolmaski. Meie vilistlased on suur ülemaailmne kogukond ja see on rikkus, mida uuematel koolidel kasutada ei ole. Meie vilistlased töötavad Hongkongis, Dubais, Harvardis, on Skype ja TransferWise'i loojad, õpivad lennukite ehitamist ja kosmosetehnoloogiat, on YouTuberid ja disainerid, kirjutavad filmi muusikat.
ja osad nendest vilistlastest töötavad meie koolis õpetajatena. Koguni 22 Härma õpetajat on ka ühtlasi selle kooli vilistlased. Ma usun, et seegi on päris erakordne. Lisaks on Mina Härma Gümnaasium Aibi World School. Kuulume ülemaailmsesse Aibi koolide võrgustikku. Mitme võõrkeele valdamine on samuti suur rikkus ja just sellele tuginebki meie vilistlaste läbilöövi võime ja edulugu. Meie õpetame neid keeli, mida õppides on võimalik kuhugi välja jõuda. Meie prioriteet on see, et meie õpilased sooritaksid erinevaid rahvusvahelisi keeleeksameid ja saaksid tulevikus näiteks tööandjale oma keeleoskust lihtsal viisil tõestada. Tänavu möödub inglise keele süvaõppe algusest 60 aastat. Kõik meie õpilased õpivad akadeemilist inglise keelt ning inglise kirjanduse kursused saavad kõik õpilased selgeks Hamleti monoloogi inglise keeles to be or not to be. See ühendab meie vilistlasi juba mitukümmend aastat. Ja inglise keeles püüdleme me C1, C2 tasemele. Teise võõrkeelena õpetame saksa, prantsuse, vene, soome ja sellel aastal esmakordselt ka hispaania keelt. Nii inglise keele kui teise võõrkeele tunnid on meil läbi õppeaasta, mitte perioodisüsteemis. Nii ei teki pause ja keelte õppimisel on väga oluline pidev töö. Inglise keeles ja vene keeles saavad õpilased õppida tasemerühmades. Meie juures saab õppida ka kolmandat võõrkeelt, olgu siis saksa ja prantsuse keelt nii algajate kui edasi jõudnute tasemel ning soome, rootsi, vene, hispaania keelt siis algajate tasemel. Ja võimalik on ka keelevahetus, et kui sa oled põhikoolis õppinud kolmanda võõrkeelena näiteks saksa, prantsuse, hispaania või mõnda muud keelt, saad selle vahetada oma teiseks võõrkeeleks. Üle 90% meie gümnasistidest ütleb, et neil on koolis täiskasvanud inimene, kellega rääkida või kelle käest nõu küsida. See on oluliselt kõrgem näitaja kui Eesti keskmine. Meie gümnaasiumi osa on väike. Meil on ainult kolm paralleeli, seega anonüümseks jääda on täiesti võimatu. Meie õpetajad tunnevad vähemalt nägupidi kõiki õpilasi. No ja mis salata, raamatukoguhoidja Elgi tunneb kõiki õpilasi nii nime kui nägupidi. Meie õpetajad tegelevad sageli rätsepõlikondade õmblemisega. Nad on nõus valmistama teid ette olümpiaadideks õhtuti, nädalavahetuseti, vaheaegadel. Meie koolis on tööl psühholoog ja kaks sotsiaalpedagoogi, kelle poole saab alati pöörduda. Aga kõige tähtsam, meil on väga toredad klassijuhatajad. Ja siin kohal ongi mul hästi suur rõõm tervitada ja tutvustada meie klassijuhatajad ja ma annan igale nendele ka sõna. Kõigepealt 10. A-klassi klassijuhatajaks järgmisel õppeaastal saab meie kehalise kasvatuse õpetaja Tairo Talvis. Tairo, ole hea, räägi natuke nendest. Tervist tulevased kümnendikud. Et olen Tairo Talvis ja annan siis meie koolis sellist toredat ainet nagu kehaline kasvatus. Ja enda kohta oskan öelda, et ma olen aktiivne inimene, avatud suhtleja. Klassijuhataja on omalt poolt luban, et teen endast parima, et sa tunneksid ennast meie koolis hästi. Klassi ühtekuuluvustunde loomiseks meeldib korraldada erinevaid üritusi, nii sportike kui kultuurilisi. Nii et kindlasti sa ei kahetse, kui tuled meie kooli ja ootan sind siis meie koolis. Ja siis järgmiseks ma palun, et Riina Murulaid, 10. B-klassi klassijuhataja, tutvustaks ennast. Tere, minu nimi on Riina Murulaid ja mina saan 10. B-klassi klassijuhatajaks. Lisaks klassijuhatamisele annan ma seal klassis ka keemiat ja füüsikat. Hetkel elan ma Ukrainas, Kiievis, aga augustis kavatsen Eestisse tagasi kolida ja juba praegu ootan kohtumist oma uue klassiga, keda ma juba praegust armastan.
Nii. Tere, ma ei kuulnud sind praegu. Sa... Nii, Iivika Hein, ole hea, tutvustan. Ma ei kuulnud sind vahepeal. Jaa. Ja, no mul oli hääl kinni. No nii, juhtub. Tere, mina olen Iivika Hein ja mina saan järgmisel aastal 10. C-klassi juhatajaks. Praegu minul on 12. klass, kes hakkab lõpetama meie kooli. Ja ise olen eesti keele ja kirjanduse õpetaja, annan ka draamatunde koolis suure kirega ja ma mõtlen, mis on klassijuhataja kontekstis teil tarvis minu kohta teada, on see, et ma usun, et iga õpilane on andekas, iga õpilane on väärtus ja iga õpilane valib ise endale õpetaja, mitte vastupidi. Aitäh teile, ootan teid tundmatud. Ja aitäh, Iivika, et kui ma nüüd uuesti meie taustas ja ette saan, siis me läheme edasi. Aga et klassijuhatajad on siis tõesti hästi olulised ja enne kui ma annan sõna meie suundade tutvustajatele, lihtsalt natukene lühidalt sellest, et meie kool on tõesti selline kool, kus õpetatakse kahte õppekava. Eesti õppekava ja rahvusvahelist õppekava. Rahvusvahelist õppekava IB diplomat tutvustavad siis selle suuna või selle õppekava õpilased ja ka suundadest räägivad meie õpetajad, Eesti õppekava suundadest meie õpetajad ja õpilased. Lihtsalt lühidalt öelduna, et need ongi väga erinevad õppekavad on olemused, et Eesti õppekava, ükskõik millises Eesti gümnaasiumis on selline õppekava, kus õpitakse väga palju erinevaid aineid. Aga siis rahvusvaheline IB diplooma õppekava vastu pidi on siis selline õppekava, kus õpitakse vähem aineid, aga selle eest siis süvitsi. Ja no see, et on vähe õppeained, ei tähenda, et see õppekoormus oleks kuidagi väiksem. Aga Eesti õppekavades siis natukene hiljem ja mida me veel saame seekord tutvustada, mida meil enne siis ei ole olnud, meil on siiani olnud sotsiaal, loodus ja humanitaarsuunad, aga me avame siis järgmisel aastal 10. klassi astujatele võimaluse tulla hoopis siis uutesse suundadesse. Ja need kaks suunda tegelikult väga hästi sobivad kokku meie kooli visiooniga. Kui me ütleme, et Miina-Järva gümnaasiumis kasvab põlgkond, kes muudab maailma paremaks, siis ma usun, et rahvusvahelised suhted ja diplomaatia on just täpselt selle visiooni elluviimiseks parim. Ja selles suunas saab hakata õppima rahvusvahelisi suhteid 20. ja 21. sajandil. Kindlasti rahvusvahelist koostööd, rahvusvahelise organisatsioone ja õigust, aga ka diplomaatilist protokolli ja etiketti. Ja see suund toetub meie ajaloolistele tugevustele nagu võõrkeelte õppe, ja tugev sotsiaalainete õpetamise traditsioon. Ja see suund on mõeldud neile, kes näevad maailma paremaks tegemist natuke laiemalt, kui näiteks no, mikrotasandil prügi sorteerimine või mõne uue biolaguneva toote väljamõtlemine. Et tegelikult kõik jätkusuutliku maailma loomist mõjutavad otsused tehakse ju poliitilisel tasandil. Ja võib-olla on teie hulgas neid, kes näevad ennast kusagil rahvusvahelises organisatsioonis töötamas, või vähemasti soovite ehk paremini aru saada, kuidas rahvusvaheline koostöö tegelikult toimib. Ja teine suund, filmi- ja teatrisuund, sellest räägib siis lähemalt meie draamaõpetaja ja ühtlasi siis 10. C-klassi klassijuhataja Iivika Hein. Aga praegu annaksin ma sõna meie loodussuuna esindajatele, õpetajatele Riina Murulaiule, Jörgen Metsikule ja loodussuuna õpilasele August Raudvassarile. Tere kõigile. Mina olen Jörgu Metsik, Miina Härma gümnaasiumi keemiaõpetaja. Ja ta räägin teile siis sellest, miks mina arvates võiks valida loodussuuna. Kui valid loodussuuna, siis saad hea ettevalmistuse loodusainete õppimiseks ülikoolis, aga samas saad ka lihtsalt laiema silmaringi. Miina Härma gümnaasiumi loodussuund annab nii head teoreetilised teadmised, kui ka praktilised oskused, mida läheb vaja ülikooli sissejuhatajate loodusainete kursuste läbimiseks. Nüüd siis saan natuke rääkida nendest ainetest, mida ma loodussuunas ise annan. Ja
sellises aines nagu praktika keemias ja füüsikas õpitegi te tundma selliseid põhilisi töömeetodeid, ne läheb vaja ülikooli keemia ja füüsika praktikumides. Analüütilise keemia kursuses läbitade võrreldes tavalise keemia kooliprogrammiga oluliselt laiema ja põhjalikuma eksperimentaalse programmi, mille käigus õpite tuvastama aineid, määrama ainete sisaldust. Ja noh, ainete sisalduse määramine on tegelikult väga paljudeks praktilisest asjadeks selline vajalik eeldus, et näiteks niimoodi saab määrata kasulik aineid toidus, saab määrata saastaineid keskkonnas. Ning ühtlasi võtate ka teoreetilisemad aineid keemiliste protsessi ja seaduspäraluste kursuses õpitate tunna, miks ja kuidas toimuvad keemilised reaktsioonid, mis on aluseks kõrgema taseme keemiakursuste võtmisel. Siis lisaks õpitate sellist ainet nagu materjali teadus, kus te õpite tunnma moodsa materjali teaduse meetodeid ning seda, kuidas need saaks kasutada ühe inimkonna põletajama probleemi lahendamiseks, nimelt kestliku fossiilkütuste vaba energeetika saavutamiseks. Ja kui kõige selle juures te soovite veel lisaks osaleda mingitel loodusainete võistlustel, olümpiaadidel, siis Miina Ärma gümnaasia õpetajad on alati valmis teile pakkunud põhjaliku täiendavat olümpiaadi ettevalmistust samuti. Eelnevalt Jörgen ütles, et me pakume olümpiaadideks õppimise võimalusi. See on meil tõepoolest välja kujunenud sellisena, et me oleme siis kas nädalavahetusel või vaheajal või siis peale tunde koos õpilastega oma laborites ja lahendame nii ülesandeid kui ka teeme katseid. Ja sellest on kujunenud küll olümpiaadiks ettevalmistamise traditsioon, aga samas on need muutunud tasapidi ka siis selliseks sõpruskondadeks. Aga ma lisan neid aineid, mida me siis loodussuunas veel õpetame. Füüsikas üks populaarsemaid ongi astronoomia, kus kasutatakse ära Tartu tähetorni ja Tõravere observatooriumi suurepärased võimalused. Siis minu enda üks lemmikumaid ja huvitavamaid aineid on kaasaegne füüsika, mis koosneb mitmest erinevast teemablokist. Näiteks kvantfüüsika alused või siis relativistliku füüsika alused ja selle kursuse käigus me saame teada noh, kas või selliseid põhialuseid näiteks kvantarvutitest aru saamiseks, siis selle kursuse raames me külastame igas blokis praktiliselt ühte Tallinna või Tartu teadusasutust ja kohtume vastava erialade tippspetsialistide tippteadlastega. Mis veel on väga vahva olnud, et oleme käinud õpilastega, õpilasgruppiga siis CERNis, mis on Euroopa, no üldse maailma üks suuremaid teaduskeskusi otse Euroopa südamesse Genfis ja oleme käinud seal laborites, teinud ise praktilisi töid ekskursioonil, oleme mägedessegi jõudnud matkama, nii et kindlasti toimub ka järgmisel aastal väljasõit, mõtleme ekskursioon CERNi. Nii et meil on päris palju vahvaid asju ja laborid on meil ja klassid on meil renoveeritud ja meil on tõepoolest päris palju katsevahendeid ja kõige olulisem on see, et meil on väga palju leidlike õpilasi, kes oskavad nende kõige põnevaid asju pihta hakata. Aga palun August, sulle nüüd sõna. Tere, ma olen siis August ja ma olen ütleme, keskmine loodussuuna õpilane. Ja ma räägin natukene enda kogemusest loodussuunaga. Algul ma tõesti ei teadnud, mis suunda valida, kuna mul oli igas suunas selliseid huviaineid. Aga meie koolis olid nii head õpetajad ja õpilased, kes oskasid selle aasta jooksul palju nõu anda. Härma juures on veel hea see, et sul on terve aasta aega oma suunda valida. Nii et see tõesti andis mulle selle kindluse, et ma valisin selle õige. Ja loodussuunas
ongi enam-vähem hästi palju praktilisi töid, nii et see sobis mulle perfektselt. Et mulle väga ei meeldi lihtsalt istuda. Seal oli hästi palju tegemist kogu aeg. Aga kindlasti mainin ära selle, et kuigi ma valisin loodussuunas, see ei tähenda seda, et ma oleks lukustatud nagu ainult reaalainetesse. Näiteks käin ma veel rahvatantsus ja käin ka kirjandusklubis koos siin oleva õpetaja Iivika Heinaga. Aga räägin siis ka natuke oma lemmikutest ainetest loodussuunas. Absoluutselt iga aine, iga suuna aine, mis loodussuunaga kaasneb, on äärmiselt huvitav. Kuid mulle paistsid eriti silma näiteks inimese füsioloogia, kus saime õppida siis inimese sisemust ja kõik neid protsesse, mis toimuvad. Ja me seal toimus ka mitu lahkamist, nii et see oli väga huvitav. Siis veel astronoomia oli ka üsna lähe, kuigi meil ei, noh, korona tõttu kahjuks ei saanud seda täielikult nagu läbi elada. Sama oli ka geoloogia või bioloogia ja geograafia praktikumiga, aga õpetajad tegid kindlaks, et me saaksime ikkagi üsna täieliku kogemuse. Ning loodussuunas on ka paar sellist võib-olla natuke hirmsema nimega ainet, nagu näiteks analüütiline keemia ja kaasaegne füüsika. Kuid meie väga head õpetajad, nagu näiteks Jürgen Metsik, aitsid need teha hästi toledaks ja lihtsaks. Annaksin siis sõna Jürgenile tagasi. Tahaksin siis lõpetuseks soovida teile, et kohtumiseni loodussuunas. No nii, tere! Mina olen meediaõpetaja Marii ja pärast sellist ilutulestiku on väga uhke sõna üle võtta, siis sotsiaalsuuna poolt, nimelt meedia on siis üks suunainetest just sotsiaalsuunas. Ja kuna äsja oli ju emakeelepäev, eks ole, ja üldse on hästi oluline, et sellise eduka suhtluse alused, kui me saame sõnadest ühtemoodi aru, sellepärast ma vaatasin seletavast sõnaraamatust järgi, et mida täpselt see sõna sotsiaal üldse tähendab. Ja sõnaraamatu järgi on sotsiaalne siis kõik ühiskondlik ja ühiskonda puutuv. Näiteks ühiskonna eri osade omavahelisi suhteid või inimese ühiskonna liikmeks olemist puudutav. Ja kui nüüd võtta konkreetselt meedia, siis meedia ju puudutab päris kindlasti ühiskonda ja seda väga mitmes mõttes. Et ei aega mitte liiga palju kulutada, siis ma toon vaid mõned näited. Näiteks ajakirjandus, kui meedia osa, kajastab ju ühiskonnas toimuvat. Sotsiaalmeedia, kindlasti kõigil hästi tuttav mõiste ja külastate palju. Sotsiaalmeedia ju liidab või lahutab erinevaid ühiskonna liikmeid. Aga filmid ja muusika, mis on ka osa meediast, need näiteks muuhulgas peegeldavad seda, mis ühiskonnas toimub. Ja kui nüüd vaadata edasi neid aineid, mis just teevad sotsiaalsuunas sotsiaalsuuna, maailmausundid, ettevõtlus, psühholoogia, õigusteadus, globaliseeruv maailm ja üldajalugu. Kõik need kursused ju avavad mingit moodi meid ümbritsevat ühiskonda. Kõik nad avavad erinevate, aga samas siiski väga-väga oluliste nurkade alt. Ja mulle tundubki nii, et kui teid huvitab maailm, kui teid huvitab meid kõiki ümbritsev ühiskond, siis on sotsiaalsuund hästi hea valik, sellepärast, et seda maailma pisut lähemalt vaadelda. Ja edasi ma annaksingi sõna meie kooli direktorile Ene Tanbergile, kes ühtlasi on siis kursuse inimene ja õigus õpetaja ka. Aitäh, Marii, ja tere kõigile. Tõesti, Ene Tanberg, direktor olen, aga muuhulgas õpetan ka suunainet inimene ja õigus. Selle kursuse peamised eesmärgid on selles, et esiteks õpilased saaksid
teada ja tundma Eesti õigussüsteemi põhimõisteid ja nii, et nad oskaksid igapäeva elus oma oskusi ja õigusi kasutada ja et nad oskaksid otsida vajalikku infot näiteks digitaalsetest õigusalastest keskkondadest. Siis teine eesmärk on see, et õpilastel kujuneks arusaam selle kursuse käigus, et kõik asi maailmas on tegelikult tõlgendatav ja tuleks omada kriitilist mõtlemist selleks, et lahendada probleeme ja jällegi, et oma õigusi kaitsta. Ning võib-olla isegi üks olulisemaid eesmärke selle kursusel on see, et õpilased saaksid aru, kas õigusvaldkond on see, mida ta tahab õppima minna pärast gümnaasiumit. Ma olen alati seda kursuse alguses küsinud õpilaste käest, et kas on neid ka, kes mõtleksid alustada õpinguid sügisest siis õigusteaduskonnas ja alati igas klassis mõned on ja olen saanud ka tagasi sidet, et pärast seda kursust mõned ütlevad, et jah, olen kindel, et ma tahan seda õppida ja samas teised ütlevad, et ei, see siiski minu jaoks päris see ei ole, sest noh, kuigi see õigus elukutsed võivad tunduda inimestele väga seda ahvatlevad ja glamuursed, kes siis tegelikult on seal ka väga palju sellist tuima, rutiinset ja tahtejõudu nõudvat tööd. Õppetöö käigus olen ma vastavalt võimalustele kutsunud tundi andma inimesi, kes selles valdkonnas töötavad. Näiteks lepinguõigusest on tulnud tundi andma advokaat, notar on rääkinud perekonnaõigusest, jõustruktuurides töötav inimene räägib karistusõigusest või kohtunik tutvustab kohtusüsteemi ja kohtute tegevust. Ja just seda osa kursusest, kus on käinud tundides külalistena inimesed, kes igapäevaselt tegelevad selle valdkonnaga, mis üle parasugu tunnis käsitlusel on, just see osa tundides tundub, et on õpilastel on kõige kasulikum. Aga ma annaksin sõna edasi praegu kohe Liisale ja Taavile, sest te olete mõlemad ka selle kursuse läbi, et õpila kursuse tagasi seda õpilase vaates jätaksin ma hoopiski teie teha, kui te see plaanis on. Aga aitäh! Ja, tere, ma olen Liisa. Käin sotsiaalsuunas 12. klassis ja tulin Härmasse Rakverest. Ja tõesti nii nagu Ene ja Mari juba siin jagasid, mega huvitavad ained on meil seal ja mõned minu lemmikud on ka olnud inimene õigus ja meedia ja näiteks ka psiholoogia ja filosoofia ja sotsiaalained, mis meil seal Härmas on, nad on nii elulised ja praktilised ja nad avavad väga palju uksi sul elus. Lihtsalt see, et sul on, et kõik algteadmised, see on lihtsalt nii kasulik. Ja näiteks meil on ka selline kursus nagu ettevõtlus ja sellega käib käsikeels ka selline idufirmade projekt, nagu on digijuht, milles ka paljud õpilased osa võtavad. Tere, mina olen siis Taavi. Ma olen Härmas õppinud juba esimeses klassis saati ning nüüd ma olen 12. klassis ja õpin sotsiaalsuunas, nagu on mainitud. Ja kõik, mis Liisa ütles, seda ma saan ka kinnitada ning lisan ka juurde, et meil on Härmas tõesti väga erilised vastutulevad ja mõistvad õpetajad. Eelnevalt mainitud oli Ene ja Marii, kuid näiteks võib tuua Hendrik Soa, meie filosoofiõpetaja, kellega on väga hea huvitavaid vandenõuteooriaid arutada. Samuti ka Tiina Aidnik, ettevõtlusõpetaja, kes meid investeerime ja makse maksma õpetab, et me laias maailmas ikka rahaasjadega hakkama saaks. Ning ka meie kooli psühholoogiõpetaja Maili Tirel, kes suunetundidest hoolitseb ja kellele sa reaalselt igat mure kurtma saad minna. Ja ma peaks juurde siia mainima, et eriti tore on ka see, et kuigi õpetajad on nagu õpilastest just kui nagu level kõrgemal, siis alati saab nende juurde rääkima minna, ka direktori juurde, kus muide Liisa on vihkine juurde, et tema kabinetis saab kommi.
Ja õpetajad ja täpsemalt härma õpetajad ei saa piisavalt või liiga palju kiita ja tunnustada, nii et mõtlesin mainida ka seda, et nii minu kui ka näiteks Taavi Augusti, kes siin rääkinud on klassijuhataja Kristi Kreutzberg, sai eelneval aastal, 2020. aastal siis Tartu aastagümnaasiumi õpetaja tiitli ja neid tiitleid on härma õpetajad aastate vältel veel ja veel kogunud ja seda vägagi õigustatult. Ning lisaks kõigele naljale ja mis meil koolis toimus, käib meil tundides ka väga palju külalisesinejaid ning toimub sotsiaalsuunale ka selline praktikum nagu erinevad Eestid, mis on väga hea võimalus Eesti avastamiseks ning üheks sihtkohaks on olnud näiteks Setomaa. Õppereisid on tavaliselt tasuta ning igal juhul väga hea võimalus klassikaaslastega bondimiseks ning oma emamaa tundma õppimiseks. Ning siin kohal pean mainima, et sotsiaalsuund pole ilma asjata kõige populaarsem suund siin meie koolis. Ja sellega ma annangi sõna edasi Iivikale, kes tutvustab meie kooli humanitaarsuunda. Ja tere uuesti. Nii isuvarat tutvustused on juba olnud, et ma arvan, et kõigil, kes siin teid on kuulanud, kõigil on juba selline tunne, et kuidas on üldse võimalik mitte siia härmasse tulla. Aga see ei ole veel kõik. Siin on veel palju ahvatusi ja üks selline, ma arvan, väga paljude inimeste jaoks täiesti õige valik oleks humanitaarsuund. Sageli saada aru, mida see tähendab. Mida tähendab see, kui te tulete õppima humanitaarsuunda? Võib-olla ma alustan ka sellega, nagu Marii rääkis kõigepealt lahti selle sõna tähenduse. Humanitaar tuleb sõnast ladinokeelsest tüvest humanitas, mis tähendab inimkonda. Humanus on inimene. Et see ütleb ära, selles suunas keskendutakse põhimõtteliselt inimesele. Inimese mõttele, tema vaimule, sellele, mida ta on loonud oma eksistentsi vältel. Ja nende ainetega, mis siia humanitaarsuunda on liidetud, te kindlasti saate teadmised uskumatud huvitavatest mõttehiiglastest ja te saate kindlasti hästi palju praktilisi tegevusi ise katsetada, õppida, kuidas oma ideid teistele inimestele teha söödavaks ja ahvatlevaks, et nad tuleksid teiega kaasa ja te saaksid oma mõtted ellu viia elus. Ja selle jaoks meil on sellised ained siin nagu draama, mida mina ka annan ise. Et see draama tegelikult ongi selline tund, kus te omandate tegelikult teatrivahenditega nii esinemisoskust kui eneseväljendusoskust põhimõtteliselt. Et te õpite tundma, kuidas lugeda teise inimese kehakeelt, kuidas temast õigesti aru saada, kuidas ise edastada sellised signaale endast, et teised teist paremini aru saaksid, kuidas sõnu hääldada nii, et te oleksite kuuldavad ja kuidas olla nii ruumis, et oleksite nähtavad ja arusaadavad, et teie sõnum jõuaks inimestele kohale. Et see ei ole sugugi tähtsusetu, et kui teil on üks väga hea idee, mida te tahaksite teistele edastada ja mida te tahaksite elus ellu viia, et kuidas te selle teistele teete arusaadavaks. See on üks väga oluline oskus tegelikult elus. Ja meil on ka kõne- ja väitluse kursus näiteks, kus te õpite argumenteerima ja pidama kõnet. Ja kirjanduse ja filmikursus, müüdikursus on meil olemas, no kultuuriantropoloogiat juba mainiti siin. Ja kogu aeg meil seda humanitaarsuunda on ikkagi ka täiendatud, nii et ta muutub järjest paremaks ja sellest sügisest nüüd lisandub siia veel filmiblokk, nii et te saate hakata õppima erinevad filmiga seotud aineid.
Nii et ma arvan, et see võiks olla päris paljudele õpilastele väga huvitav. Ja kindlasti humanitaarained annavad teile sellised üldoskused, mida teil tõesti, noh, ükskõik, mis erialal te tööle asute, mida teil on tarvis. Te peate oskuma ennast väljendada. Teil on tarvis kindlasti kõigil mingisuguses elufaasis ka esineda. Teil on tarvis arutlusoskust, teil on tarvis kriitilist mõtlemist, teil on vaja analüüsioskusi, te peate teadma, kuidas kaasata teisi inimesi. Et kõiki seda tegelikult humanitaarained teile annavadki. Ja kindlasti on siin ka lugemisel väga oluline roll, et kui näiteks teie hulgas on mõni selline inimene, kes väga ei ole armastanud siia mõni lugeda, aga ta on siiski huvitatud näiteks kas draamast või filmist, siis ta võib avastada siia meie kooli tulles, et ta südaöösel loeb ühte raamatut ja mitte üldsegi selle pärast, et ta peab tegema lugemiskontrolli selle kohta järgmisel päeval, vaid lihtsalt ta ei suuda seda raamatut käest panna, sellepärast, et see kirjavara lihtsalt on niivõrd põnev, mida me siin käsitleme, et kindlasti iga üksteist leiasid endale midagi. Et kui keegi nüüd tundis, et talle selline suund võiks sobida, et talle ta tunneb ise enda vastu huvi, ta saab teada, et mis on tema erilised omadused, tema tugevused ja tahab teada, mis on see tema ühisosa teiste inimestega, siis ma arvan, et see on täitsa õige koht tema jaoks. Ja tulge, hakkame koos siis andma elule värvi. Humanitaarid on need, kes annavad tegelikult elule värvi ja mõtte ja sisu, et tulge, hakkame seda koos looma. Teeme Eesti kultuurile natukene starti. Ja annan edasi sõna nüüd diplomaõpilastele, kes ka ahvatlevad tulema järgmisesse suunda. Tere, ma olen Maria Latte ja ma olen Anna. Ja me tutvustame teile IB diplomaprogrammi. IBDP ehk International Baccalaureate Diploma Program või eestikeelselt rahvusvaheline bakalaureaat on ülemaailmselt tunnustatud õppekava, mis kestab 2 aastat. Kandideerida saab 10. klassi lõpus, siis kui toimuvad ka suunavalikud. Õppe toimub inglise keeles, välja arvatud emakeele ja võõrkeele tunnid. 12. klassi lõpus tuleb sooritada eksamid kõigis 6 õpitavas aines. IB tuumikaineteks on CAS, COK ning EE. CAS ehk Creativity Activity Service on aine, kus õpilane peab 18 kuud järjepidevalt tegelema millegi looma, kehalise tegevuse ja vabatahtliku tööga. TOK ehk Theory of Knowledge on härmas ka Eesti õppekaval üle viidud aine. TOK annab võimaluse arutada, mis on teadmine ja kuidas me teame seda, mida väidame teadvat. EE ehk Extended Essay on 4000 sõnaline iseseisev uurimustöö, mida võib võrdväärseks pidada Eesti õppekaval oleva uurimustööga. IB-s igaüks valib endale 6 õppeainet 6 grupist. Emakeelena saab õppida eesti ja inglise keelt ja võrkeelena hispaania, prantsuse, saksa ja vene keelt. Kolmandast grupist saab valida ajaloo või geograafia, 4. keemia, füüsika või bioloogia. IB matemaatika jaguneb 2. Saab valida AA matemaatika, mis on rohkem Eesti programmi moodi ja tegeleb algebra ja geomeetriaga, või AI, mis tegeleb rohkem statistikaga. 6. õppeaineks on võimalik valida visuaalkunstid või lisaained 1., 3. või 4. grupist. 3 ainet peavad olema kõrgtase ja 3 standardtasemel. Iga perioodi lõpus saab õpilane effort grade, mis põhineb tema pingutustel. Miks valida IB? IB tähendab süvendatud õpet ja paremat arusaama ainest. IB valmistab väga hästi ülikooliks. Siin sa pead jälgima deadline ja kirjutama esseid ja uurimistöid. Samuti üks programmi plussidest on rahvusvaheline seltskond. Näiteks meie klassis on õpilasi Kanadast, Soomest, Leedust ja Austraaliast. Õpilaste arv klassis on väiksem ja see tähendab, et lähenemine on personaalsem.
Iibe rõhub rahvusvahelises ainesse on põimitud kultuurivaheliste erinevuste mõistmist, mis omakorda suurendab õpilaste teadlikkust ja muudab neid maailmakodanikeks. Iibe soosib intellektuaalset, emotsionaalset ja sotsiaalset arengut. Seda EE, muudes CD uurimustööde, GOK ja CASSINEO. Tänan tähelepanu eest ja nüüd anname sõna üle huviri. Tere, mina olen Miia ja ma käin 12. klassis ja ma räägiks teile natuke lähemalt, et miks mina just otsustasin Härma valida. Et kuna ma ise olen ka väljaspoolt Härmat tulnud, et ma käisin põhikoolis teises koolis, siis minu jaoks oli üsna alguses võõrastav ja ka teatud hirmud käisid kaasa, aga enne siis kooli tulekut ma leidsin endale põhjused, miks just Härma valida, et kõige suuremaks faktoriks, miks ma ilmselt otsustasin Härma valida, oli suundade valik, et kuna mulle meeldivad üldiselt kõik ained ja ma sain ka kõigis ainetes hästi hakkama ja ma ei olnud kindel, mida ma tahan tulevikus teha. Et siis ma olin väga kas loodus, reaalainete või humanitaarsuunade vahel ja ma käisin 9. klassi lõpus karjäärinõustamises, kus siis karjäärinõustaja soovitas mulle, et mulle võiks sobida Härma sotsiaalsuund, mis siis on natuke laialdasem ja ei ole nii spetsiifiline, kas siis humanitaar või reaalainete suhtes. Ja kui ta veel ütles, et mul on aega põhimõtteliselt terve 10. klass mõelda, et mis suunda ma ikkagi tahan, et kui ma ikkagi mõtlen, et tahaks näiteks humanitaari, mitte sotsiaali, et siis on mul see võimalus. Ja sel hetkel ma olin nagu jahtavai minek, et veel aega otsustamiseks. Teine siis väga oluline asi minu jaoks oli keeleõppe, et kui ma peaks nimetama oma lemmikaineid, siis need on absoluutselt kõik võõrkeeled. Ja Härmas on väga hea keeleõpetamise tase ja see oli juba laialt tuntud fakt ja kui ma veel otsisin selle kohta infot ka, siis ma sain teada, et inglise keelt õpetatakse üle lennuulistes tasemerühmades, ehk siis ma saan ka teiste klasside inimestega paremini tuttavaks ning gümnaasiumi jooksul siis valitakse laia ja kitsa inglise keele vahel ja laia inglise keelt valides on võimalik ka inglise keelset valikaineid valida. Mina valisin business englishi, aga on ka veel creative writing, British art and design ja veel mitmeid aineid. Ning loomulikult ei jätnud ma kasutamata ka kolmanda võõrkeele võimalust, milleks ma valisin hispaania keele. Siis teine keel ka, et mul oli väga oluline, et ma saaks oma prantsuse keelega jätkata, et kuna vist kõigis gümnaasiumites ei öeldud mulle 100%, et ma saan sellega jätkata, et ma oleks pidanud keelt vahetama vene keele vastu näiteks või saksa keele, et siis see, et ma saaks prantsuse keelega jätkata, oli samuti väga oluline. Ning kolmas positiivne asi, mis siis võib-olla tuli minu jaoks rohkem välja kooliõpingute jooksul, mitte enne Härmasse tulekud, oli siis see, et näiteks ma saan erinevaid aineid, et kui ma olen kunstikoolis käinud, siis ma näiteks ei pea kunstiajalus käima, et ma saan need arvestatud. Ja minu klassis käib ka inimesi, kes tegelevad tippspordiga ja nemad said oma kehalise kasvatuse kursused arvestatud. Ja ka huviringidega saab näiteks lisakursuseid kirja, et ma käin kooris, ma saan lisakursuseid ja ma sain ka oma muusikaajalutunnid arvestatud. Lisaks saab rahvatantsuga tegelikult lisakursusi kirja ja ka näiteks juukse väga huvitava asjaga nagu mudel Euroopa parlamendi sessioonil osalemisega saab ka lisakursuse kirja. Ja nüüd ma annan sõna Mariale, kes räägib natuke rohkem huvitegevusest. Tere, mina olen siis Maria ja ma räägin sellest, missugusi huvitavaid huviringides saab veel osaleda Härmas. Ja nendeks on neli huviringi, nagu koorilaul, rahvatants, siis väitlusklubi ja ka kirjandusklubi. Et kõigepealt koorilaulust, et selles osalemiseks sa ei pea olema tingimata juba tasemel laulja. Meil on väga toredad koorijuhatajad, sinna hulka Kadri Leppoja, kes on lauluingel ise, kes suudab igale ühele laulmise nii kooris kui ka individuaalselt selgeks teha. Ehk siis koorilaule ei pea kartma. Kui seal osaleda, siis saad laulda ka erinevatel nii koolisisestel kui koolivälistel kontsertitel.
oleme käinud nii üldlaulupidudel kui ka noorte laulupidudel, ehk siis võimalusi enda teostamiseks on päris palju. Samuti kehtib see ka rahvatantsu kohavalt, et sinna on alati oodatud tüdrukuid poisse ja sellega on võimalus käia ka esinemas igal pool erinevatel festivalidel, üritustel, osaleda laagrites ja muudes põnevates kohtades. Siis kirjandusklubi, sellest, kuna ma seal ei ole osalenud, siis ma sellest väga palju ei oska rääkida, aga ma tean, et seda viib läbi Ivika Hein ja seal on võimalik osalevad raamatud ja kes soovivad oma lugemiskogemusi ja mõtteid teistega jagada ja arutleda ühiskonnas ning kirjanduses toimuvale. Siis väitlusklubi on ka juba mõnda aega Härmast toimunud ja seal siis saab õppida argumenteerimist, mis on tänapäeva maailmas väga oluline. Samuti, kuna see meil aastati suurus erineb, siis seal tekivad alati hästi palju erinevaid arutelusid igasugust ühiskondlikel teemadel. Ehk siis, keda huvitab ühiskonnas toimuv ja poliitika, siis kindlasti soovitan sinna minna. Samuti on võimalus osaleda ka väitlusturniiridel ja üldiselt meil on seal väga toetav ja sõbralik õhkkond. Natukene ka veel kooliüritustest. Et Härmas muidugi on kõige oodatum üritus on gümnasistidel on rebaste ristimine. Ehk siis iga aasta alguses saavad kümnendikud, antakse neile ülesanded, saavad ennast proovile panna jumalate erineva karmusega käel, mis on alati, see on väga lõbus, kõik armastavad seda ja samuti leiab selle seest ka väga palju uusi sõpru. Ning kui näiteks tuled Härma kool, siis tavaliselt on korraldatud ennem seda õppeaastast algust, tavaliselt toimub see augusti lõpus, kümnendikele tutvumisõhtu või siis ka tutvumisöö, kus siis saavad kokku kõik tulevased kümnendikud, kes siis saavad tutvuda teine teisega, koolimajaga, siis meil on seal toimunud tavaliselt grillimine, ühine bondimine ja meil ei ole väga hea, ehk siis sa saad oma lennukaaslastega tuttavaks juba ennem seda, kui sa nendega koos õppima hakkad. Samuti on väga menukas üritus ka piimajoomine, mis on puhtalt õpilaste poolt korraldatud ja mille eesmärk on ühe päeva jooksul juua ära maksimaalselt koolipiima. See on alati hästi lõbus, kõik õpilased armastavad seda ja see toimub tavaliselt novembri lõpus. Ja siis lõpuks mainin ka, et miks siis mina valisin Härma, et olgu juba ette öeldud, ma olen tegelikult ennem ka Härmas käinud ja ma läksin Härmasse just selle pärast, et siin on nii palju valikaineid. Et näiteks juhul, kui sa näiteks läksid sotsiaalsuunda, nagu mina läksin, aga samas sa tunned, et issam, ma oleks tahtnud väga õppida ka näiteks loodussuunas seda geoinformaatikat, siis sul on põhimõtteliselt, sul on võimalik kõiki neid suunaaineid ka endale teise suunda valida, ehk siis sa saad õppida seda siiski, mida sa soovid. Samuti vastates sellele küsimusele, et kui kaua kestab rits ja kas jumalad on 12 klassi õppised või 11 klassi omad, et jah, nagu juba Liisi vastas, et siis jumalad on 12 klassist, kes siis annavad kümnendikele ülesandeid ja siis tavaliselt kestab see ristimine 3 päeva, mis on ka natuke eristuv, et ma olen kuulnud, et teistes gümnaasiumites kestab see rits mõlemõrra vähem. Samuti õpitakse ära retsil ka üks vahva retsitants, mis jääb tavaliselt õpilastele väga kauaks meelde ja mis on üldiselt hästi lõbus. Ehk siis soovitan Härmat ja annan sõna edasi juhtkonnale. Nii, ma mõtlen, et see juhtkond vist äkki praegu olen mina. Et, et aitäh kõigile, kes on siin tutvustanud, et võibolla ma nüüd veel natukene kordan siis üle ühe hästi tähtsa asja kõigil üheksandikele, et te kõik juba nii teate, et katsed on siis seekord ka e-testidena 16. aprillil ja et katsetele registreerimine algab juba siis järgmisel esmaspäeval 22. märtsil, kestab 5. aprillini ja Härma siis arvestab eesti keele ja matemaatika testi ja loomulikult me arvestame siis ka teie klassitunnistust, mis te 9. klassis olete siis saanud. Et see on ka hästi tähtis ja hästi tähtis on vestlus. Ja kui te registreerite katsetele, et siis Härma poolt ei pea siis seal mingit suunda valima, et meie võtamegi õpilased vastu Viina Härma gümnaasiumisse. Et see on ka oluline, et seal ei pea valima sotsiaal või humanitaar või IB või midagi sellist, et astute Miina Härma gümnaasiumisse.
Nii, aga siis Liis, et kas meil on aeg äkki küsimuste juurde minna või on veel midagi olulist, mida peaks siin praegu käsitlema? Nii, ma siin jooksvalt lugesin küsimusi, et chat on väga aktiivne olnud siis terve see aeg siin. Panin siis mõned küsimused, mis esinesid korduvalt niimoodi kirja. Küsiti huvi tegevuse kohta, aga kuna see lüppis alguses, ma loodan, et Maria vastas nendele kõigile küsimustele, et kui ei vastanud ja sooviks täpsemalt teada, et siis võite oma küsimuse uuesti chati juurde lisada. Nii, aga mitu korda on esinenud siis selline küsimus, et kui palju punkte on vaja saada, et pääseda vestlusele? No ma ei tea, see küsimus on vist mulle, aga ma ei oska sellele vastata. Sellepärast, et see sõltub, igal aastal on see täiesti erinev. Need testid ei ole oma vahel aastati võrreldavad ja selle tõttu ei ole võimalik öelda ka, et mis siis on see lävend. Ja tega me ainult punkte ka ei vaata, me vaatame ka tunnistust. Et need mõlemad on olulised, aga ma ei oska seda punktisummat kindlasti öelda. Nii, siis oli küsimusi laia ja kitsa matemaatika kohta, et kas erinevates suundades saad sa siis oma valiku ise teha nii laia kui kitsa matemaatika puhul? Et no praegu, jah, et meil praegu on niimoodi, et 10. klassis õpivad kõik laia matemaatikat ja siis 10. klassi kevadel, kui on suundade ja valikainete valimine, siis me küsime ka selle kitsa matemaatika kohta. Ja kui on need kitsa matemaatika huvilisi, siis me avame selle rühma. Nii, siis küsiti, et miks härma inglise keel on tugevam kui teistel koolidel? Ja, et no see on selline hea küsimus. Siin on, ma arvan, päris palju põhjusi. Üks asi on loomulikult meie traditsioonid ja meie kogemus. Et see kogemus lihtsalt loeb, et me oleme nii kaua seda inglise keelt süvaõppena õpetanud. Et meie õpetajad on väga kogenud õpetajad, kusjuures nad ise suures osas on ärva vilistlased, meie ingliskeele õpetajad. Et see on kindlasti üks asi, siis see, et inglise keelt õpitakse pidevalt, et ei ole perioodsüsteemist, et noh, vahepeal oleksid sul mingid augud või, et see on pidevalt, kursuste arv on loomulikult suur, et kui riiklik õppekava ütleb, et inglise keelt peab õppima gümnaasiumis 5 kursust, siis meie lai inglise keel on 14 kursust. Seal hulgas siis akadeemiline inglise keel, mida kõik õpivad ja inglise kirjandus, mida kõik õpivad. Et samuti meil on inglise keele valikained, et mida siin juba nimetati ka business või siis British art and design või creative writing või et sellised inglise keelised valikained, mida siis 12. klassis saab õppida. Et nende asjade pärast pluss võib-olla ka tasemerühmad, et kõik need, kes tulevad väljaspoolt härmat, et inglise keele puhul ei maksa seda inglise keelt karta, sest meil on inglise keele tasemerühmad ja hästi tähtis asi, et meie õpetajad õpetavad inglise keelt. Et seda saategi siin õppida. Nii, siis on korduvalt küsitud ja seda küsiti ka registreerimisel, et mis tunne siis on väljastpoolt tulla, et kui see ei ole põline härmakas. Mia Maria rääks enda vaatest, et aga võib-olla Liisa, sa lisaksid enda vaate ka juurde. Ja, miks mitte? Nagu ma juba mainisin, ma tulen Rakvere põhikoolist, väga väikesest koolist, kus on umbes 200 õpilast kokku 9 klassi peale ja härmasse tulles väga palju oli põnevust ja samas oli ka seda hirmu väga loomulikult, aga tegelikult läks nii, et nii endised härmakad kui ka need teised, kes mujalt tulid, olid nagu väga soojad ja vastuvõtvad. Ja samuti ka teised koolikaaslased, näiteks Rebaste reitsi ajal oli nagu väga mõnus ka teiste koolikaaslastega neid suhteid luua ja sõprusid luua. Ja samuti ka õpetajad. See oli täiesti lihtsalt uskumatu, kuidas ma mäletan esimese perioodi arvestus geograafias läks nii, et õpetaja valus mulle jääda natukeseks siis klassi veel, kui arvestus läbi oli, et minuga rääkida, kuidas mul
läheb ja kas mul on kõik korras ja et kuidas ma nagu toime tulen, sest ma tegelikult kolisin Tartusse ja ma elasin üksinda seal ja see oli kõik väga uus ja nii tore oli saada sellist soojust ja hoolitsemist Härmast. Nii, aitäh sulle, Liisa, et tegelikult olen ka mina Miina Härma lõpetanud ja ka väljaspoolt tulnud samamoodi, et selles mõttes võin jagada kogemust, et tõesti ei ole keeruline tulla, et härmakad võtavad omaks ja pärast hoiavad veel väga pikalt. Nii, valikainete kohta selline küsimus, et kui on vähe soovijaid, kas siis valikaine grupp avatakse? Oleneb valikainest. Keelerühmased me oleme avanud kolmanda keelena ikkagi väga väikeste osalejate arvuga, sest noh, see on tõesti olnud meie prioriteet, aga mingide teiste puhul jah, ikkagi seal see piirjar valikainete puhul on tõesti ees, et meie oleme praegu öelnud, et see on 16. Et noh, kui seal on mõni vähem, et siis oleme ka avanud. Nii, mitu korda on küsitud seda, et kui keegi soovib saada firma juhiks, millise suuna ta peaks siis valima? Võib-olla vastaksin seda, et oleneb, mis firma juhiks sa saada tahad. Et igepealt tuleks õppida ikkagi, noh, kui sa tahad tegeleda mingisugust loodusasjadega, tehnoloogiaga, siis on võib-olla loodussuund. Aga kindlasti on sotsiaalsuunas neid aineid, et majandust on kaks kursust ja võib-olla õigust ja üldse, et kuidas ühiskonnast aru saada. Aga ma arvan, et lõppeda lõpuks ükski suuna valik ei hakka takistama sinu edasist firmajuhiks saamist. Ma toon lihtsalt näite, et ma arvan, et teate kõik selles raket 69. On Riin Tamm, meie vilistane, kes seal siis juhib neid loodusainete tegemisi. Riin Tamm lõpetas meie koolis humanitaarsuuna. Ma arvan, et see on nagu hea näide, et vastus. Vali, mida sa tahad ja pärast tee, mida sulle meeldib. Nii, küsiks siis järgmise asjana, et kuhu Härmast kõige enam edasi õppima minnakse? See on nüüd selline hea küsimus, et igal aastal üldiselt natuke vahetuvad need lemmikud, aga mulle tundub, et viimastel aastatel on ikkagi kõige rohkem mindud õppima infotehnoloogia erialasid, informaatika, IT-d, no nii tehnikaülikooli kui Tartu ülikooli. Et jah, minnakse ka loomulikult inglise keelt õppima, aga jah, rohkem on ikkagi neid infotehnoloogia erialasid, õigusteadus samamoodi. Et need on olnud kõige populaarsemad valikud minu mõelest. Nii, ja kohe Terjale uuesti, mille alusel siis klassid komplekteeritakse? Klassid üldiselt komplekteeritakse nagu erinevate põhimõtete järgi. Vaatame natuke suunaeelistusi ka. Et, noh, et rohkem satuks kokku sellised, kui nad vestlusel ütlevad midagi meile, et mis neid nagu rohkem huvitab, et me teeme märkmeid alati selle kohta. Siis näiteks, kui õpilased kirjutavad mulle, et meie tahaks olla ühes klassis, siis ma arvestan seda, et julgustan ka teiste koolide, teiste põhikoolide õpilasi seda tegema. Et, ja no ikkagi jah, et kui on ühest koolist, et siis suur tõenäosus on, et nad on ühes klassis. Mõnikord muidugi võib-olla keegi taha just oma klassikaasastega jätkata gümnaasiumis, et siis palu mulle teada anna, et ega ma muidu seda välja ise ei mõtle. Nii, küsimus. Kas me ka õpilasfirmasid? Ikka on jah, et õpilasfirmasid igal aastal tehakse, et mõned nendest on ju ka päris kuulsaks saanud, et kellabrand Woods ju tegelikult näiteks alustas siin õpilasfirmana, Notebase, Läpaka aluste tootja. Et need on kõik olnud õpilasfirmad. Praegusel ajal, jah, ma tean ka, et on mitmed õpilasfirmad. Üks on selline usade tegemise brand Crystal ja siis kasuguste pesuvahendite tootmist plaanivad noored ja et ikka on. Ja. Et need on igal aastal.
Nii ja siis on küsitud mitu korda ka sportimisvõimaluste kohta. Sportimisvõimalused siis on meil üpris laiad. Meil on oma jõusaal olemas. Meil on maja ees jalgpalliväljak. Talvel on meil sellise ilmakorral nagu see aasta oli uisuväljak olemas. Siis meil on olemas ka väike selline peegli tantsusaal. Ja meil on Karu park siis, kus toimub ka palju spordivõistlusi ja seal saab ka päris mõnusalt joosta. Et võimalusi jagub sportimiseks ka. Küsimus oli enne torkas silma kohe, et millele keskenduda, kui sa tuled vestlusele? Ma vestleja on direktor, et enne ole hea räägi. Sulle kohe meeldivad need vestlused. Et... Ja ma naudin need vestlusi. Ma alati nii kurb meel, et me ühe tunniga me vestleme tavaliselt viie inimesega, et kuski keskmiselt 12 minutit ühe inimese kohta, et me ei saa kahjuks pikki vestlusi pidada, sest hästi palju soovijaid on. Aga meid huvitab vestleja isiksus, et kes sa oled, mis sind huvitab, miks sa tahad meie koolis õppida, mida sa ootad meie koolist, kuidas sa ise oled valmis panustama gümnaasiumis õppimise ajal. Et kindlasti ei pea õppima pähe Miina Ärma kooli ajalugu, kuigi alati võib seda ajalugu õppida. Ise ajaloo õpetajana mulle see meeldib ja mul on tulnud vestlusel inimesi, kelle on suured märkmed ka ees, siis ma küsin ka, mida sa nüüd siis teada said ja aga tole. Aga meid huvitab inimene ise. Ja vestlus just selles mõttes, et ka on oluline, et siin õpimotivatsioon ja mida sa ootad meilt. Ja mõnikord me näeme, et võibolla on mõni teine kool vestluse teisel poolele sobilikum, et meid huvitab inimene ja me küsimegi sellised asju. Nii ja järgmiseks siis võtaks sellise küsimuse, et mis eristab siis Miina Härmat teistest gümnaasiumitest? Noh, see on küll vahva küsimus. Ma hakkame otsast peale, et läheme selle esimese esitluse juurde, et minust on nüüd päris palju asju. Et noh, üks asja on kasvu see sama IB-diplooma õppekava, et ka seda teistes koolides ju ei ole ja tegelikult ei ole ka sellist sotsiaalsuunda nagu meil on. Ja meie loodussuund on ka teistmoodi, et seal on koos kõik need science ained. Et noh, me usume seda, et loodusained on ikkagi oma vahel nagu mingit pidi ühenduses. Et see on kindlasti erinev. Humanitaarsuund on erinev. Et meil on rohkem sellisele loovusele ja inimese tundma õppimisele suunatud, et mitte niivõrd nagu minevikku vaatav, et ajalookursused näiteks meile humanitaarsuunas ju ei ole, et need on sotsiaalsuunakursused. Ja siis, kui me nüüd need uued suunad avame, rahvusvahelised suhted, diplomaatia, filmi ja teatrikunst, siis neid ka kuskil mujal ei ole ju. No siis see, et võõrkeeli õpitakse järjepidevalt. Ka teist võrgeelt. See on ka minu mõelest erinev. Ja mis meil veel on? Jah, me oleme kõige rahvusvahelisem kool. Et meil on tõesti väga palju erineva kultuuri ja keeletaustaga inimesi. Siis, mis on erinev? Meie gümnaasiumi õpilased, kes on mõnes aines silma paistvad, et nad saavad näiteks õpetada nooremaid õpilasi. Et sellised võimalused on meil ka, et nad saavad olla põhikooli õpilaste õpetajaks. Noh, nad ise saavad sellest kõige rohkem kasu. Ja noh, minu mõelest on Ärmaga nagu selline stiilne kool, et meil on väga lahe kooli vorm, logo, igasugused ägedad meediakanalid. Meil on oma podcast, Roosa raadio, meil on väga lahe Insta. Et ma usun, et me selles mõttes ka erineme. Ma võib-olla lisaksin sellele juurde, et härma vaim, nagu sa teri alguses ütlesid ka, et kui üks härmakas on tööl kuskil, siis sinna tekib varsti teisi härmakaid juurde. Et noh, ma ei tea, mingites advokaadibüroodes või ka meditsiini mingites osakondades noh, hakatakse rääkima, et kus kõrha keskkooli siit jällegi härmakas. Et võib-olla see ka, et
et ärmakad hoiavad kokku, no ilmselt hoiavad ka teiste koolide õppised kokku, aga ärmakad hoiavad kokku ka siis, kui nad enam gümnaasiumis ei käi ja nad jäävad ärmakateks alatiseks. Nii, see on tõesti tõsi. Võib öelda, et igast lennujaamast, kus sa käid, vähemalt mina olen käinud, siis ma olen härmakad kohanud, et see on päris huvitav. Nii, küsin siis, loen järgmise siis küsimuse ette, et kuidas on võimalik, et härmast on tulnud nii palju tippsportlasi? Ja, võibolla see on sellepärast, et me elame neile kohutavalt kaasa. Et me, noh, et see jääb selline mulje, et me nagu jagame kogu aeg nende saavutusi ja tunneme huvi nende vastu, et juba sellepärast jääb selline mulje, aga teisest küljest võibolla on põhjus selles ka, et me ikkagi nagu suudame neid toetada, sest nad saavad õppida ju individuaalse õppekavaga ja me arvestame nende sportliku tegevust, et kui nad tõesti tipptasemel treenivad, et siis et noh, me arvestame seda ka nende õpikoormusena, et nad on noh, siis näiteks kehalisest vabastatud ja alati kui kuskil koondise laagrites käivad, et siis noh, me tuleme neile vastu, et mingite tööde ja arvestuste tegemisega. Et võibolla siis sellepärast. Nii, ma võtan ühe küsimuse, mis mul siit nüüd varem on. Ja siis teeks nii, et võtame selle küsimuse pluss siis kaks veel, kellel tõesti on hästi põletav küsimus, siis nüüd on see õige hetk see chatti panna kirja, millele ei ole me veel jutukäigus jõudnud vastata. Miks on härmal nii head tulemused loodusainete olümpiaadidel? Muidugi loodusainete õpetajad võivad äkki ise siin kommenteerida, aga no tõsi ta on. Et nii lihtsalt on. Minu mõelest siin on mitu põhjust. Meil on väga head õpilased, lihtsalt nii head töökad, andekad õpilased. Ja selle kõrval on siis need samad loodusainete õpetajad, kes tõesti juhendavad neid õpilasi, istuvad nendega siin. Ma ei tea, ma olen nii palju näinud seda, et tõesti vaheaegadel õhtuti, et nad leiavad lihtsalt aega. Et siin on kaks poolt on minu mõelest nagu hästi koos. No plus ütleme see AIBI õppe ise, noh, kui sa seal ikkagi võtad mõne loodusaine, siis see on noh, ülimalt süvitsi minek ju. Ja ka meie Eesti õppekava loodussuund, et need on süvitsi minevad ja seal on väga palju praktikat, et noh, AIBI loodusainetes ikkagi 40% peab olemagi nagu praktilised tööd, et noh, siis laboratoorsed tööd on midagi sellist, et võibolla sellepärast. Aga Niina tahtis siin ise sõna võtta ka, lisaks teeme lehvitas. Tere minu poolt ka uuesti, et mina olen seal põhikoolist märganud, et tegelikult et see selline hästi suur loodushuvi ja teadushuvi tegelikult saab alguse põhikoolist. Ja mulle tundub, et meil põhikoolis toimub sellised peagu nagu sellised teadusringilaadsed tegevused, kus hästi sellised sõbralikult koos tehakse 2-3, mõnikord 4 tundi järjest praktilisi töid, lahendatakse ülesandeid ja need on rohkem kui nagu sellised sugulase kokkutulekud sellepärast, et nad on hästi positiivsed ja siis vabas õhkkonnas ja keegi karda kedagi tülitada küsimusega, et mis on, ma ei saa aru, seleta veel ja et see alus pannakse ikkagi põhikoolis ja kui gümnaasiumis tulevad juurde uued inimesed, siis me alati leiame selle aja, et teha midagi koos ja noh, kas siis peale tunde või vaheaegadel või siis nädalavahetustel. Nii et meil õpilased on tegelikult nii fantastilised, väga fantastilised, see on lihtsalt nagu privileeg töötada nendega. Nii, aitäh. Suur mure on siis, ma saan aru, tunnistusega, et millised hinded peaksid olema ja milline tunnistus on okei, millisega võetakse vastu, et selle kohta siis midagi. No ma ütlen, millega ei võeta vastu. Kahtesid ei tohi olla tunnistusel. Aga vestlustel me räägime tunnistuse teemadel, kui näiteks on meil mõnes aines kolm ja teised hinded on nagu hoopis teist nagu paremad. Et võibolla ei näe põhjusi, et kui teil on mõned kolmed ka, siis see ei tähenda,
noh, olete otse kohe ukse taha jäänud, et see on ka üks vestluse teema. Ja siin oli ka see, et kuidas seda tunnistus esitada, seda saab sinna süsteem üles laadida. Kui te registreerite, siis on see üles laadimise võimalus seal süsteemis olemas. Nii ja siis ma märkasin, et oli mitu korda küsitud seda, et kui sa tuled väljaspoolt Tartut, et kas see mõjutab, et kas tartlasi eelistatakse näiteks Tallinnast tulijate, Rakverest, Elvast tulijate ees ning ühiselamu võimaluste kohta? Ühiselamu võimalust meil ei ole, jah. See, et nii tegu paraku on, aga no, mis ma ütlen, et igas lennus meil on õpilasi umbes 40 erinevast koolist, et siit kerge arvutus, et selge see, et nad peavad tulema kuskilt mujalt kui Tartust, et meil on väga palju, tegelikult väga palju maalapsi teistest linnadest, et neid on tõesti palju, nii et ma ei saaks öelda, et me nüüd kedagi nagu eelistame või ei eelista, lihtsalt neid teiste maakondade inimesi tuleb päris palju Tartusse. Loevad tulemused ja loeb inimene, kuidas ta on motiveeritud meie koolis õppimiseks. Mõnikord on õppiski nõnda, et inimene on väga oodatud meile õppima, aga ta mis iganes põhjustel ei saa lubada Tartus õppima tulekut. Et see võib saada rohkem takistuses kui see, et ta kuskilt väljaspool Tartut on. Nii ja siis tuli kohe, et kas eksami tulemused ka määravad midagi, kas need loevad? No eksami, lõpueksamid mõtete, mis on see aasta lahti seotud lõpetamisest, eks? Et need eksami tulemused tulevad ju tegelikult pärast seda, kui olete saanud kutse kooli astumiseks, aga meil on olemas see vastutud tingimustes koht, kus me võime selle kutse aga tagasi lükata, kui näiteks, no ma ei tea, õpilasel tuleb mingi aasta enne kaks või mingisugune muu teema, mida enne ei olnud, et kui te näiteks saate selle lõpueksami ikkagi olematu tulemuse, siis me võime öelda, et väga tore oli, aga et ühesõnaga, ta on öelda, et pingutage siiski ka lõpueksamite tegemisel. Nii, mulle tundub, et see on ka oluline küsimus, et kuhu siis milliseks mitmendaks eelistuseks võiks panna Härma, et kui panna kolmandaks, et kas siis on lootus sisse saada? No tuleb panna, need eelistused tuleb panna selle järgi, kuhu te tahate saada. Ja noh, ja meie ka vaatame seda niimoodi. Kui te panete kolmandaks, neljandaks, siis mis see siis meile ütleb? Et ühesõnaga ikkagi minu mõelest on oluline märku anda, et te tahate sinna kooli minna. Et natukene ikkagi mõelda selle üle, kuhu te tahate minna. Aga see ei tähenda, et kolmandaks, kes on pannud, et absoluutselt välistatud meie kooli sisse saamine. Aga jah, me kõigepealt teeme valikud ikkagi esimeste ja teiste eelistuste hulgast. Nii, ma olen nüüd päris palju küsimusi ette lugenud, et ma loodan, et põletavad siis küsimused on saanud ka vastuse ja võite kindlasti saata oma küsimusi ka veel kirjateel samale kirjale vastates, kes siis registreerisid, kus te saite siis ka endale selle Zoomi linki. Samuti muidugi võite osaleda ka laupäeval meie avatud ustepäeval, et siis kui midagi ei ikka täitsa sellist, et ei saanud ühtegi vastust või siis tahate uuesti kuulata või nii näiteks killuke ei puudu, ühinesite poole pealt. Et ma arvan, et me kõik koos täname kõiki osalejaid väga aktiivselt chati eest, et hästi tore on, kui teil on küsimusi ja te olete huvitatud. Võib-olla üks viimane küsimus, Liis, veel, et siin küsitakse korduvalt, mis vahe on sotsiaalsuunal ning rahvusvahelised suhted ja diplomaatia sellel suunal, et me oleme praegu õppega uuendamas ja õppijust Eri Hallik alguses ütles ka, et see on nüüd uus suund, mida hakkate teie, kes te nüüd sisse astute,
saama endale valida siis, kui te lähete 11. klassi. Terve järgmine aasta me seda veel disainime ja me ja tegelikult see on selle töö tulemusena, et me tegelikult vaatame natukene ümber ka praegus olemasolevad suunad. Et tegelikult natuke täpsustanud veel, et see on tegelikult sotsiaalsuuna üks edasi arendusi. Ja et kindlasti jäävad alles ka need praegused valikud, et sotsiaale suuna huvilised, et ka nad ütlevad, et ettevõtlus või et hoopis võib-olla seda ettevõtlus tuleb juurde, et me natukene disainime seal ümber ja need õigus ja meie ja kõik need tegelikult jäävad ka alles. Et me lihtsalt teeme lisa suuna sinna kõrvale. Aga see on järgmise aastal, me sellega tegeleme veel ja ma usun, et kui te 10. klassis õpite, siis see ilmselt seal vähemalt alguses on ka õpilastel võimalus mingil mõelel kaasa rääkida. Ka siis vist on kõik. Liis, kas sa midagi lõpetuseks tahad veel öelda? Mina küll omalt poolt ütlen aitäh ja siis jälle laupäeval, et siis vastame äkki uutele küsimustele. Just, et mina ütleks seda sama, et suur aitäh kõigile ja et kellel jäi midagi veel kuulmata, vastus saamata, et laupäeval siis kell 12 on võimalik uuesti ühineda meiega.